Өфөләге ҡайһы бер магазиндарҙа һатылған паштет продукцияһында сусҡаларҙың Африка тағоно сире табылған. Был тауарҙар кибет кәштәләренән тулыһынса алынғанмы? Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью тапшырыуы, студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Республика ветеринария идаралығының бүлек етәксеһе Ленар Йыһаншин. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Ленар Ибраһимович, шулай итеп, ветеринария идаралығы бына ошондай магазин кәштәләренән алынған ҡайбер продукцияҙы тикшереү ойошторған. Ниндәй сир табылған тураһында әйттек. Африка тағоно сире. Был продукция тулыһынса магазин кәштәләренән алынғанмы хәҙер? Әлеге көндә бөтөн теркәлгән продукция һәр бер магазиндан әлеге көндә алынған. Әммә ул продукция төрлө яҡтарҙан, төрлө төбәктәрҙән керә һәм беҙ аны мониторинг аша ҡарап торабыҙ инде. Кергән мәлдә беҙ ул продукцияны һатып алырға тыябыҙ һәм Россельхознадзорға мөрәжәғәт итеп был продукцияны алабыҙ инде. Ни өсөн бына тап ошо паштет продукциялары тикшерелде? Әллә ул даими үткәрелә торған лаборатор тикшеренеүҙәрме? Әллә ниндәйҙер бер сигнал булдымы һеҙгә? Ысынлап та, әлеге көндә ишетеп торабыҙ инде, һәр бер төбәктәрҙә ауырыуҙар сығып тора, ҡош көйҙөүе, Африка тағоны, сусҡа тағоны һәм ҡотороу сирҙәре төбәктән сығып тора инде. Әлбиттә, был мониторинг көн һайын алып барыла һәм ысынлап та был хәл буйынса сигнал килде Белгородская областьтан. Был продукцияла Африка тағының геномы табылған. Һәм әлбиттә был эште алып бара. Дөйөмө продукцияны ҡайҙан, ҡасан сыҡҡан, ҡайһы ваҡытта кергәнен билдәләй Меркурий аша һәм был продукцияны күҙәтеп торабыҙ инде. Бына ул республикаға был паштет ҡасан килтерелгән, ғөмүмән һатып алыусы уның менән ҡулланып өлгөргәнме? Әлбиттә, төптән әйтеп була инде, продукция кергән һәм продукция йөҙ процентлай алынған тип әйтеп булмай. Сөнки продукция керә, көн һайын килеп тора, көн һайын аны һатып алып торалар. Әммә күберәк әйткәндә туҡһан проценттан ашыу был продукция әлеге көндә табылған һәм был продукция һатылмаған инде. Ул продукцияны беҙ хәҙер уже утилизация аша үткәрҙек. Һәм көн һайын күҙәтеп торғанда уже ул продукция кергән мәлдә беҙ аны һатыуҙан сисеп, тағы ла утилизацияға кертәбеҙ инде. Тимәк, барыбер ҡулланыусының күпмелер өлөшө уны һатып алып өлгөргән. Кеше сәләмәтлегенә хәүеф менән янаймы был сир? Кешегә был зыян килтермәй, әлбиттә, был ауырыу сусҡаларҙыҡы ғына, кабандарҙыҡы һәм аларға бик ныҡ зыян килтерә. Шуға ҡарата төп өлөштә инде был сусҡа тотҡан кешеләрҙә, фермаларҙа инде был ауырыу бик тә ҡурҡыныс. Был сир уларға күсеүе мөмкин. Кешегә яманлыҡ килтермәй, әйтеп китәм инде, сусҡаларға бик тә төптән Кеше зыян. был сирҙе йөрөтөүсе була, тимәк. Республиканың күрше төбәктәрендә был сирҙең осраҡтары табылды һәм республикаға уны нисек индермәҫкә кәрәк? Ниндәй саралар күрелә? Беренсенән, әйтеп киткәндә инде, төп төбәктәрҙә был ауырыу күсеп килә кабандар аша. Ул популяциялары күскәндә һәм был сирҙе беҙгә кертмәҫ өсөн, мәҫәлән, Ырымбур регионынан инде был кабандарҙы беҙҙең республика бөтөнләй кертмәҫ өсөн охотниктар менән аша беҙҙең ветслужба һәм Россельхознадзор менән берыңғай эш алып барабыҙ. Сөнки, әлбиттә, был төбәктә дөйөмлө эш һәм администрациялар менән бергәләшеп, йыйылышып, кешеләргә аңлатып, был ауырыуҙың ҡурҡыныслығын күрһәтеп һәм бындай профилактик эштәрҙе алып барабыҙ. Был сир, әгәр ҙә һарайға мал араһына килеп инә икән, ул бик хәүефле, сусҡа киҙеүе, шулай бит. Ҡайҙалар хәбәр итергә тейештер? Беренсенән, беҙҙең ветеринарный врачтарға мөрәжәғәт итергә тейеш. Сөнки һәр бер ауылда тип әйтеп булмай инде, һәр бер районда беҙҙең бар ветеринарный станция һәм һәр бер ветстанцияһында бар ветучастоктар. Анда көн һайын эшләйҙәр ветеринарный врачтар. Аларҙың контакттары күбеһенсә ул пункттарҙа бар һәм интернет селтәрендә лә бар, беҙҙең үҙебеҙҙең управлениеның сайтында ла бар, подведомственное учреждение тигән разделда, һәм ул мәлдә мөрәжәғәт итеүе мөмкин инде. Һәм шулай уҡ бына көҙгөһөн ноябрь аҙағында, декабрь баштарында республикаға күрше булған төбәктәрҙә ҡош киҙеүе ҡоторҙо. Нисек был сирҙе туҡтата алдыҡмы, сиктәрҙә республикаға индермәнек, шулай бит? Әлбиттә, ысынлап та был ҡурҡыныслы мәл булды ул, сөнки төрлө-төрлө яҡтарҙан бындай ҙа ауырыу сире кереүе мөмкин булды, сөнки миграция ваҡыты ла булды бит инде ҡоштарҙың. Әлбиттә, был эште алып барабыҙ һәм һәр бер сыҡҡан мәлдә, һәр бер һүҙ ишеткән мәлдә беҙ информацияны тикшерәбеҙ, һәр бер продукция, һәр бер ҡошто беҙ тикшереп барҙыҡ. Әлбиттә, әлеге көндә ундай ауырыу беҙҙең республикала сыҡмаған һәм был ысынлап та ҙур эш килеп сыҡты инде. Тимәк, әле республикаға индермәгәнбеҙ, туҡтатҡанбыҙ. Ә шулай ҙа ҡош ите баҙарын моғайын шулай уҡ тикшереп тораһығыҙҙыр? Әлбиттә, һеҙ ҡарағанда мына һәр бер баҙарҙамы, магазиндарҙамы күрһәгеҙ, һәр бер тушкала тип әйткәндәй, беҙҙең специальный эмблема тигәндә була инде, штамп бар. Һәр бер шул ҡош тушкаларында, иттәрендә ҡарағанда, ундай маркировка булғанда, штамп беҙҙең ветеринарный клеймо тип атала. Был продукция тикшерелгән, әлбиттә. Бер ниндәй хәүефһеҙ һатып алырға мөмкин. Был бөтөн булған ит баҙарҙарында ла ҡулланыламы был тәжрибә? Әллә шулай ҙа һеҙҙең күҙ ҡараштарығыҙ етмәгән ит баҙарҙары бармы? Аныһын төптән әйтеп булмай инде, ниндәй баҙарҙар килеп сыҡҡан. Әлбиттә, ҙур баҙарҙар, ҙур баҙарҙар, бәләкәй баҙарҙар бөтөнөһө лә тикшерелә. Әлбиттә, бына урамда һатылған, машинала һатылған мәлдә быныға төптән әйтеп булмай инде. Ниндәй продукция ҡайҙан кертелгән, әлбиттә, андай хәлдәр булып сыҡҡанда беҙҙең ҡыҙыу линияны шылтыратыуыбыҙ мөмкин һәм был әйберҙе беҙ тикшерәбеҙ. Ғөмүмән, дөйөм алғанда ит баҙарында хәүефһеҙ һатып алырға мөмкин, шикләнмәйенсә. Бына бешмә сиренә ҡаршы көрәштә республиканың шулай уҡ ҙур ғына тәжрибәһе бар. Уға шулай уҡ вакцина үткәреләме? Әлбиттә, был бит инде төп эш. 17 йылда ул ауырыу беҙҙең республикала сыҡты ике районда һәм әлеге көндә беҙҙең республика был ауырыуға ҡаршы таҙа. Һәм төптән эш ниндәй алып барыла? Вакцинация беҙ үткәрмәйбеҙ, сөнки вакцинация үткәргәндә беҙҙең республикала күп сиктәр ҡуйыласаҡ һәм ул вакцинацияның мәлен беҙ ул юл буйынса барманыҡ инде, сөнки экономик яғынан да ҡыйыныраҡ һәм ауырыу сығыуы был һорауҙа тоже күберәк сыға инде. Әлбиттә, вакцинация үткәрелә пограничный райондарҙа Рәсәй Федерацияһында һәм бына, мәҫәлән, Ырымбур яғынан, Ҡаҙағстан яғынан сыҡҡанда Силәбе өлкәһе шул уҡ вакцинация үткәрә. Әлбиттә, ул продукцияны беҙ үҙебеҙҙең республикабыҙға кертмәйбеҙ, сөнки был да ауырыу сығыу мөмкин һорауҙары, мөмкинлеге һорауҙары килеп сыға был хәлдә. Ҡотороу сире менән ул да республикала беренсе осраҡ теркәлде быйыл. Әйе, әлбиттә, беҙҙең әлеге көндә ике усаҡ ябылмаған һәм ул ябылыуға тора инде, бына бер аҙнанан ул беҙҙе ябауҙаны. Әммә әлеге көндә ҡотороу сире беҙҙең бит инде урман тирәһендә йыртҡыстарҙа тора. Шуныға бөтөнләй таҙартып булмай ул ауырыуҙан. Әлеге көндә беҙҙең яҙ көнөндә беҙҙең республика буйынса төптән профилактик мероприятиялар алып бара. Һәр бер малды, һәр бер бәләкәй мал микән, ҙур мал микән, өйҙәге хайуандарҙы, бесәйҙәрҙе, эттәрҙе беҙ ул прививка менән эшләйбеҙ бушлай һәм һәр бер теләгән буйынса, теләүсе буйынса беҙ ул прививкаларҙы йыл аҙағында үткәрәбеҙ инде, йыл буйынса. Тимәк, мөрәжәғәт итергә мөмкин шулай уҡ. Дөйөм алғанда, бына Башҡортостанда ветеринар сирҙәрҙе, мал сирҙәрен контролдә тотоу өсөн нимәләр эшләнә? Шул уҡ һеҙ әйткән Меркурий һанлы системаһы нисек ярҙам итә был эштә? Беренсенән инде беҙҙең төп эш инде профилактик мероприятиялар, был обработка, вакцинация тигәндә, дезинфекция мәсьәләләрен үтәйбеҙ. Һәм бына 18 йылда беҙҙең ҡулға килеп сыҡты инде Меркурий тигән программа Россельхознадзор үткәргән, аның операторы булып сыға ул. Был программа ни хәлде бөттөрә? Сөнки бына күсергәндә товарҙы күсерәңме, малды күсерәңме, был күсереүҙе документҡа яһарға тейешбеҙ. Элек беҙ яһай инек ҡағыҙға, хәҙер яһайбыҙ электронный системала. Ул система Меркурий тип атала. Һәр бер күскән мәлдә ул товарҙы икенсе товарға күсергән мәлдә, мәҫәлән, итте фаршҡа йәки билмән эшләгәндә тигәндәй, был Меркурийҙа ул күҙәтелә һәм күреп була ҡайҙан, ҡасан, ҡайһы мәлдә нимә был продукция менән эшләнгән. Тимәк, тулыһынса контролдә тотабыҙ тип әйтеп була, тағы ла бер тапҡыр ҡабатлайбыҙ, сөнки республикала хәҙер салыу цехтары ла эшләй. Бына улар ни тиклем контролдә тотола? Әлбиттә, ул цехтар көндән көнгә күбәйеп бара, сөнки был төптән эш тора инде, был техрегламент таможенного союза тигән документтан беҙҙә ризалыҡ килтерә һәм әлеге көндә ул бөтөн убойный пункттар Убойный площадкалар беҙҙең контролдә тотола һәм шул уҡ Меркурий системаһында аларға күҙәтелә, документтар яҙыла. Һәр бер күсереү ул Меркурийҙа күҙәтелеп бара. Был мал һуйыу цехтарына башлыса эшҡыуарҙар мөрәжәғәт итә, шулай бит? Ә хужаларға үҙҙәренең йортонда мал салырға рөхсәт ителә? Үҙенә һатыу буйынса юлына. Әгәр һатмаһа? Эйе, һатмаһа, ул үҙе урамында салыуы мөмкин. Әлбиттә, һатам тиһә, ул уже убойный пунктҡа йәки убойный площадкаға мөрәжәғәт итергә тейеш. Бик ҙур ҡаршылыҡ булғайны халыҡ араһында был цехтар. Хәҙер нисек, ҡараш үҙгәрәме? Әлбиттә, ҡараш үҙгәрә, сөнки һәр бер цехты беҙҙең ветеринарный служба ҡараштырып бара һәм ниндәй продукция керә, ниндәй ауырыуҙар килеп сыға микән, юҡ микән, күҙәтеп торабыҙ һәм шулай ҙа тиҙ популярлыҡ яулап алмағандыр әле. Әлеге көндә мына беҙҙең 3 йылға ҡарағанда, элеккә ҡарағанда инде әлеге көндә был рәхәтерәк, сөнки халыҡ аңлай башланы. Мына убойный пунктҡа әп килеп, һуйып, саҡ ҡына аҡсаһын түләүҙән был еңелерәк. Сөнки ауылда бит инде урам эсендә салыр кәрәк. Ниндәй таҙалыҡ микән, таҙа түгел микән, ул территория. Беренсенән, һинең һатырға документың да була. Эйе. Икенсенән, таҙалыҡ. Өсөнсөнән, күбеһе әп килә лә кире ҡайтара. Аҡса яғыла. Тимәк, бына ошондай системалар, яңы системалар менән ветеринария идаралығы эшләй республикала. Әлбиттә, бер төптән әйтеп китәйем дә, анығыраҡ ярҙамлыҡҡа инде беҙҙең әлеге көндә кертелә программа идентификация тигән. Һәр бер малды беҙ идентификация ҡарайбыҙ инде, һәр береһенә әйткәндә паспорт бирелә электрон. Һәр малды айырым танып тораһығыҙ, тимәк, хәҙер. Сөнки күп хәлдәр булғаны ла бар инде, бына бешмә ауырыуы сыҡҡан мәлендә әле инде. Күбеһе малды, күп малды күрмәгәнбеҙ. Әлеге көндә был идентификация керткән мәлдә беҙ беләбеҙ инде ҡайһы, ниндәй ауылда, кемдә ни күп мал барлығын инде. Ябай ғына итеп әйткәндә, һәр малдың үҙенең медицина карточкаһы бар, тимәк, ветеринарҙарҙа. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт, эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Республика ветеринария идаралығының бүлек етәксеһе Ленар Йыһаншин булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау булығыҙ.